ໄປວັກຊີນມາເລີຍ ຫາປ້າບໍ່ໄດ້ຊື້ເພິ່ນນະ. ໂອ້ຍ ເພິ່ນຫຍອກຊື່ໆ. ສີ່ຫ້າເຫລອ? ສີ່ສີ່ຫ້າ. ສີ່ສີ່ຫ້າ. ເດ້ ລົດນັ້ນ ລົດແປກສອງມາແລ້ວ ສີ່ຫ້ານະ. ເອົາຕົວມັນເກາະໄວ້ນະ. ອັນນັ້ນ ເລກລົດ ເລກລົດຄັນແກສອງມາແລ້ວ. ເດ້ ສາມສີ່ຫ້າມາ. Dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. ຢ່ານຳເດີ້. Adāsi me akāsi me ñātimittā sakhā ca me, petānaṃ dakkhiṇaṃ dajjā pubbe katamanussaraṃ. Na hi ruṇṇaṃ vā soko vā yā vaññā paridevanā, na taṃ petānamatthāya evaṃ tiṭṭhanti ñātayo. Ayañca kho dakkhiṇā dinnā saṅghamhi supatiṭṭhitā, dīgharattaṃ hitāyassa ṭhānaso upakappati. So ñātidhammo ca ayaṃ nidassito, petāna pūjā ca katā uḷārā, balañca bhikkhūnamanuppadinnaṃ, tumhehi puññaṃ pasutaṃ anappakanti. Sādhu.